Адилхан Каулы өзінің арслан еректілі шынты егітлерімі белгілі. Солардың бірісі юрттың есілі яшаушысы Магарби Уракчиевте болады. Сыйлы ердесіміз 1940 елді Еліншіктің яғасында қонған Шабаз ауылында туып өскен. Ауылдың 8 еллік мектебін құтылған соң, Еркіншақар поселогындағы училищеде, Сөрегі аграрлы технологиялық колледжінде көлік айдаушыға оқыған. Шағы еткенде 1960 елда, мыңлаған қыралдасларымыздай болып совет әскер сыдыраларына ерлік борышын толтырмаға кеткен. Қызметін Украинада ракета әскерлерінде толтырған. Мен Адилхақта туғаман, өскөмен, сөйлөді Адилхақта яшаймын. Біздің семьямыз әру мұнауға жетіней орыс айтсаң, алты бала болып өскөміз семьяда ақамыз. Құлықшы ез, тракторде құлық өткен, апамызда колхозда, колхозда, ұзымында колхозда, бастығына колхозда құлық өткен үйіргіміз. Алта ұғыл бірге бір семьяда балалар өскөміз. Атамыз бастығына тракторде құлық өткен, колхозда. Апамызда бригада барып, палойт, алын палойт өтілінеттен әтті, палойтта звеноға, Құттыр күн сайында үзбенуі бар, соғын арасында бізді кішкей балаларды қарап, сөйтіп құлық өтіп үйіргенер. Ақамыз бе құлықшы еркек еді. Кеше, құрды кеше тракторды неде құлық өтсі, кенеде ұйқыламай, үйді де қазай іспеміз анимацияты тәне. Айелге де есберген? Айелге есберген. Құлыққа Етсен басыңа пайда деп үйретіп, ағамыз өзі құлықшы, біз тізі құлыққа үйретіп жалсатан еді. Ағамыз да сонды еді. Екі өде құлықсы үйірір адамлар еді. Ең үйкен бол біздің аптеміз бар, екі аптеммен бір аптем, Бақырдыняға кеткенде ұрдымен білмеймін. Соңында мұны семьяда, Ең үйкен бол бізде аптеміз Салимат өзі семьясын құрып, өтіп бөліп, Ибрайға барып, үйкен семьяман яшайды. Мұнан соң келеді Али, Уракчиев Али. Ол үйкен семья құрған, өлді олды, Салимат өлгін. Ендігі қанша үй, Атай, Альви. Альви деп айтады, Атай дейтан әмамар. Черкесияда тұратан еді. Ол да көп болмай өлді. Енді ағамыз екі болып, мен ағам қанша ой, ол менен үйкен, өтірісіз сен бой көт, мен сарқа бой көт. Ол үйден сөйлі шығалмайды, қартайған үші, қазекесіне ауырыйды, қазекесіне қарайды. Қатынаймыз бірге-бірге сөйлесеміз, телефонмады сөйлесеміз, барған деттеміз. Қатынаймыз, бақа дәнді сау ашы үйреді. Қауға еллардың баласы шейталынан алып, құлықта шынығы өскен. Әскер сыдыраларынан туған Шабаз еліне қайтқанан соң, сон білекілі яурынлы ерадем ясылайынан алып, бәленші ерлерде істе шынығы өскен. Айтпаға көп еллардың ұзағынды, Еркіншақар поселогының сой еллардағы берекетлі мал беслеу предприятиесінде түрлі іс орынларда қанығысылы құлық өткен. Қайсы ерде құлық өтсе де Магарби Уракчиев дайымды жоғары адамшылығымен, ем құлық сүйерлігімен, қайратлығымен сый тапқан. Сол белсіндігі арқалы сый абырайға да тиістенген. Ауыл хозяйства тармағында көп еліктің намыслы ем қайратлы әрекеті үшін үкімет оны жоғары сауалармен байырлаған. Айтпағы Магарби Уракчиев сансыз сый грамоталармен емразылық хатлардың иесі болады. Баға баратан заманда біз ұзымында сами асынану семи класыны образование мен 5 клас құтыламын. 4 класты Адил халықта, 5-ді Еркін халыққа бар 5 клас құтыламын. Оны сон кеткемен колхозға қой баққа қойшы болып кеткемен. Сонан үй тұрда ой стаж барады менде. Армияға мен кеткемен 59-й құтта. Первый 59-й год, 12 октября, где-то я меня сюда помню.
Основной службой мы служили Украинада. Украинада город Первомайск. Город Первомайск, один сон, нет, формировать это Белокоровича попадает. Белокоровича, да, служите за Труанда, за Патревогу, Котерду, Ешалона Тедлер, и техниками и кумашин, делал вот это, пум, ракетный пуск-пуса, напряжение вертрома, машин, дизельный станцевар. Сонан, айландырдылар, айландырдылар, бір ема эшелон мен Николаевске, город Николаевске тоқтады қонда, қайтырмай артына келді, қолыққа түсті мен онда, бетіс көзі менде, екі қотан бар еді, екі қорпыс. Мен өзі қолықтан, ондан еткен заманда, 18 қорпыс салынды. Меж колхозный хозяйство салды, 18 корпус, маллар бек куп асырады, беслейді. Анда фиханой дейді, ерсінес бұмайды. Мал, малға вовремя бермей керек. И суточный привез где-то 600-500 грамм бір сутка қостырып бармай керек болады. Мен основной неде водовозда құлғыттым, патокада таситарым, а основной су кран тоқтайды, екі бірдерді кран тоқтайданда не береді. Камби корм, тобарман кармасекті қаластырып, оны есе анаманлар сусы үшпей дайынам. Празык болсын, виханой болсын, шофер ұрақшыу считат рабочий днём. Бармасан дела судебный, малар сушуй булакту. Которые даже выходной сус от тромен. И сонушу мен всегда, которые мен айтып, отказ этим горой, ем бізге виписывает это тадет. Заявление я запустим, пергесеклер шығады нарушение болған, комбикорн манстағандар, сумка манстағандар, язбайды. Мен кірмнені, сурайтаны, сколько тебе даже? Неше килограмм, я сяпс. Сөйтіп, бек уважат еді. Мене өзіңізді көрдіңізді, аткүрмізді, да неше нелерім бар әкемем, награжды нелерім бар. Бек уважат еді, сөйтіп, күл өттім аткүрмізді. Барбияқа енді, тағы да бір сұрама сөйтім, сіз яшылды еткен сайлауыңызға, бақтыңызға разысыз ба? Разымен, разымен, дару яшауын өттім. Мұны Кубан арқасымында көп ерікбек көрдім. Өзімді қараймында құрым мореларды, нелерді санасам, сасаман әжі. Оғадыр еді мен саулай именен сатты көрәлі айуым. Оны аңында да бір ана сүйінемін, сұрбан арқасымын бір кезеге затты көрдім деп. Бір ананы қараймын, ястарыма қараймын сүйінемін. Өздері қолылар ұста, өздері көтір затты деді. Яман, ұлды яман яшау бойық, сірені яшау, яшау мұразымен. Аскерді қайтен заманды, мен бұнда шофер қоқып, правамен барғамен. А бұнда қайтқан заманды, бізге бір документті берге ұқ. Бадамы үшті штаб, қайтқа ұғалы штаб қайтақ, Қарабіл, Абіз Тарғови Қарабіл мен қайтқамыз. Мұнда келдім, маңында бір документі қолқа алмайдылар ұржы, документім ең. Байыды билет ала алмаймын. Соң байы қаматқа барғанда айтты, Қарабіл үші не приехал, документ, жүрді документ. Соң келдімде мен школы мекәзесіне түстім, оқыма. Школы мекәзесі бір дүрдай оқып тұрым, шақырады мені әңкамат документ, ойынды билет болушы, приехал. Енің анау тастақты мұнды, сен оны продолжат еттім, школы мен хазиасында оқылым, тракторист, комбайнер, истрелестел, широкого профолиолы шықтым документ алып.
Оны неткен соң мен направить етілер совхозға тракторге. Совхозды еттім тракторды. Совхозды тракторды ете тұрып, экскаваторға көшім сахарнеге. Икон экскаваторды қолы қотты. Жом тей таным. Йолларға тас көтірді таным. Грабыр. Ару мақталып. Онан неден сахареден командировка Чечене Южия экскаватор дей береді. Нелер қорқадылар ара, орыслар, чешенлері қорқадылар бар ма. Мені шақырадылы көршін, начальник цех механизации. Мухарби, одна надежда ты. Езжай командировку Чечене Южия. А мен, ана үкін көміртей таз, экскаваторлер үкін грейферіне. Он дейді көйіп аңыл көтір. Мен прямой жоңды алып лақтырып, еткен мен ау грейфер. Мен яғни на грейферінің ера болды. Нәйшеуі, давай. Грейферді стреласын бір эшалонға тиедім, экскаваторды біреуге тиедім, кетті. Чечене Южия. Ja. Сонан, өзім автобус отырымда бардым. Ару таза кейін барғаман. Андар жараман. Проверка айтып үнгінеді. Сахари заводы. Шали деген Сахари заводға жібермеді. Город Шали. Шалинский Сахари завод. Сонда грейфермен тастық деттім. Складывать еттім. Тасларды құйған, креш тасларды. Сонда құйып одада құлғатып қайттым. 1962 жылды Куба экономикалық эмполитикалық кризиспен жолыққан. Әскершілік түгісулерді болдыртпау мұратпан, совет әскершілерін Кубаға еткеру бойынша «Анадыр» деп аталған әскершілік операцияда түзгөндір. Магарби Уракчиев 1962-64 жылдарда Кариб кризисінің шағында Куба қаралында «Анадыр» деп аталған солық әскершілік стратегиялық операциясында қатнасқан. Сол еллардағы СССР-дің әм Америкадың бірлестірілген штатлары арасында болған дипломатиялық әм әскершілік табан тіресулер тарихке Кариб кризисі деген атты бергендер. Совет Союзының басшылығының жоғары әскершілік әзірлігі арқалы дүниялық өлшемлердіндегі қазаты тоқтатқанлар. Сол елларда Куба қыралының адамдарының яшаушыларына да қауіфлықты ендіртпес үшін ярдамға совет әскершілерін ібергендер. Сөйтіп ердесіміз Магарби Уракчиев аталығымыздың тұсында да службалық борышын намысылы толтырған. Сол елларда Куба қыралында болғаны ақында Магарби атай бұлай ескереді. Сонан бізге техникады білмейсіз деді. Это был учебный тревога. Теперь будем учиться. Қайтып техникады беркітпе керек самолетқа. Поезға, корабльге, бұйым учиться деп, бізді үйретіп, машинерді қайды беркітпей керен. Сон арасында көп көтпей, тағы да тревога болды, бізді баяғы ешалуңа деп, акеттілер, город Николаевск. Город Николаевске де разгружат еттік, бір жима туда-суда и корабль грузет басадық. Корабльге грузетіп, машинерді, кран көтереді, түрімі түстіріміз, түрімде кіреп беркітеміз. Машинеді да такой близкі саламыз бір-біріне. Анда такой строго беркітпе ару керек. Омаса корабльде постоянно качка, біреу босаса, ана біреу соғып, түгірінде машинері уатяқ дейді. Бек строго, короче говоря, крепление. И расстояние, площадь аста корабльде түрім ішіне, беркітіп, ару беркітіп, үйреткенде рәсіп еттік бізге. Біз кетеміз үрседен заманда, даже бізді прашатыс етті, бізді бір генерал лейтенант, едете в один из дружественных стран, ребята, до свидания, түсті, біргесекте қараймыз, корабль уже с ветерком идет, Черное мореда. Черное мореда барады,
Шури Мурия, Суанега, Срези Мимурия. Парад Гарабель, Токтов, Сус, Отузу, Сулбир, Парад Сатте. Он узл месанает Гарабель. Уже Анда Дарданел, Гибралтар, не Шкада Сум, Неге, Атлантический океан, Шкада, без Гайтада, мы не знаем, еще секретный пакет Ашкайопус, Каяка Вардан, мы знаем. Сонан бір сутки барғана соң, океанда дар толку што открили пакет, едем Кубу деді. Один из старушных стран Кубу. И сразу бізге врашлар нетіп, сабаран етіп, незад емей болях, незад емей болях туы, анда трависты чексіз. Сразу басладылар уже, неді, қайтып детемізді. Корабль мен жүгі барып келді, уже Атлантский океан шыққаны соң, Карибский моря. Карибский моря тұп-тұнық. Корабль қайт барады, қайды аппететін қашылған. Океанда ел алмайтын. Май өретті, ел алмай бен, Аустраталым секерге. Ерің көтерін. Сонымен, Карибский моря уже кіріп барғанда бізге пушкамен атады кораблімізді алдына. Жарылады, не снаряд. Оказывается, ор жолды көрсетеді екен бізге. Қайт бармай керен. Оранда корабль крушение болды, тас бар, кораблер соғылады. Сонан келіп бір лоцмандар, лоцман моторлы қайықпа келіп, палуба мінді, и со алып жүрөзбүзді портқа. Город Гавана. Город Гавана озғана соң, бір портқа кердік, порт Морель. Со портта біз корабль, екі корабль янасып тұр, үшінші ол біз янастық. Төгілдер орда, оборудованияды. Содан төктік әші, бізге сразу айттылар, Нардан не прибер алмаз. Часовой келді сразу траптың астына корабльге. Отырды. Бізде отырып ойлақты деді. Отырған деді часовойлар. Поста асты шет деді. Ора разводящий акелед кокол-кокол де. Су не. Қартылар жүреді сондай делер. Развод. Етеді. Сіз орға қарамаңыз деді. Біз өзіміз бауыстывайу, бұстау. Көттерімізді ғражанский кейім кейгеміз. Ғражанский кейімді бізді ғорат Николаевскеді кейіндірділер. Бұлақтырып парадный форма, рабочий форма берділер. Анда көттірі полковнигінді, генералынды ғражанский форма. Сөйтіп кораблен разғыржас еттіп, кесептің соң алында УАЗик командир, и колонна тізіліп жүреді. Қыраулар ара болған солық келіспеуліклерді терге келіп, көплігін әлімдер, халқылар ара права ем өкіметтілік ара айқасулар бойынша специалистер бұғын деді белгілерді береділер. Магарби Уралчиев шынтысыманда икон қыраулар арасында достықты беркіту үсіне ем аталғымызды қоршалауға икон үлісін кіргізгендердің бірісі болады. Бірнеше жыл артта сауытлы күшлердің ветераны Магарби Уракчиев, Куба Республикасының Өкіметлік Советінің әскерші интернационалшы деген медалімен де сауғаланған. Мотоциклмен артта да полицейскийлер, алдыда УАЗикті командир, әкетті де бізді бір Полянада үрерге әкетті тоқтатты, әр айландылар, разберитес. Командир УАЗикті қазықтар алып қалған кен. Сорды қағып берді. Первый батарей, второй, третий батарей. Вот, размешайтесь. Благоустраивайте. Мә бастадық. Сонда палаткалар салып. Ербір батарей өзіне яшама, стулер. Сөйтіп, служба бастанды. Палатканың ішінде тұрдық. Окоп қаздық. Окоптан ішінде яттық. Бір көп қауғытып қауғытылың не жоқ. Ну, в одно время әкетіп қырда окопты яттық.
ракета қарап тұрамыз. Егер ракета зеленый болса, начало войны. Красный яқса, о береговой охрана етеді оны. Егер зеленый болса, начало сонан бір түннің ортасында ракета атылды отбой. О заманда Америка, значит, 20 тысяч десант таслақ болды. Сонда 20 таслағы жоқлары бар, 10 мың десант таслағандар. Сол десанттарды біздің шәсілер обезвереживать деді, бір-бірлеп ұстап, онда сама суд. Суд құтылған, тұптырақ айтып, неді, сол десанттарды еуді. Бізде сол саған борышымызды сол войсковой част сол десантларды ұстап тұрақ еткен үшін бізге де присвоить етті интернационалист. Вот. Анда жастарда танк убийлесімен де таныстық. Олар первый болып тұрады неде часовой болып. Второй ретте бізгілер тұрады. Сені часовой салях үшін неге Кубинский не деді. Стой стрелять буду. Аль ток янба. Стой. Кто йод? Аль те фуга асер. По-кубински айта емеске. Если ты айтпасан, постқаса майды, үйретеді. Келеді. Анда бір бізгілер коммунистикілер заманда барғамызды байларды ликвидировать етеді. Анда бір багатиды ликвидировать еткен өзін жоқ өткендер хозяйствосы қағаны тасланып. Сон караули помещенділер занесін. Полясы қаған, сахарный трассы қаған, шошқалары қаған. Кеше біреу 16 патронды атқан бір шошқаға. И как раз в сторону палаткалар атқан. Хорошо, бірегеде тиге жоқ. Соны сон бізге разрешение берді часовой, может наблюдать лежа. Тамам білгіші адам зверім. Ятпа қорқасында елан көп. Удав. Мен бір босқа барсам деп, пульмаға арқам тіріп, тұратадым. Ана пальмалар бетон столбадай. Іші қуыс. Соның ішінде деп ұялары бар дейді удавлардың. Бір случай болған, көзімнен көрген жоқпын. Часовойды матат еткен анау пальмаға. Екі қолды ішінде қалған дейді, анауаны асынады тыртыстырған удав. Сонан барғанда бір молодой офицер иланда таман еді анауындатқан анауын. Екеуінде еққан. Соны сон бізге разрешение лежа. Ятпада қорқады, ятты қарамыз іші. Сөйтіп, көп білдетпедік. Айкон, нелер еткеміз, убежишелер еткеміз, против газ кірместе етсіндей, против атымдей. Соларды нелерді, ана ракетный час мен барғамыз, ракетный час, ракета дей берешін, стол етілінеді. Стол заливат етілі бетон. Кешесі күндізімен бізге бетон еттіреді. Дәсеткемен тасып, стол көтірісін дұрсып, отыр құтыламыз енді Микеян бар сонда. Микеян бір неді? Министр мен инастарай дейді. Сол барды, ондан надай брошюрлер, қағытлар, от, советские войска чем занимаются, деп разоблачительство. Алпыстан артық кил артта Европадың орталығында ядерлік қауғады басылмаға сүйетан ақында біреуде ойланмаған. Ама Совет Союзының жоғары әзірлігі болмаған болса, дүнияға қаза керек еді. 1962 жылда СССР МСШ қыраулары әскершілік түгісулерге еткен еділер. Сол елдерде тоқтатылмаған болса, дүния икон қазаға ұшыраяқ еді. Адамшылықтың тарихында әлігі заманғы цивилизацияға қайтарып болмас көплеген ұйымдарды әкелген.
Сол күндерді елі ескере келіп, Магарби Урачиев бұлай деді. Самолетлар ұшады. Алыда разведывательный самолет, қыртқы соғып барады, артында бомбардировщик. Ана атидің, ана арман бітедік. Біз траншейға зады, траншейін істі, мен біне бүгін өді бомбардировщик, мен траншейге қатқып-қатқып түстік, байы ғой, тревога. Сосын бұл ясарқшылады. Закрой, могила готова. Шоқырдың ішінде. Йоқ, деме кеттілер. А бір кере, надай случай болды. Ана приказ. Ложись. Где, қайырды болса, тұрсан сонда, ятясын тұрға емді. Сонда көктік, көрдіп, келеді самолет, таң етіп, көрдіп, самолет баресі алында, ялында, не атылынады. Снаряд ярылады. Созаманда, не, ложись, тревога. И біреу шоқыраққа ятқан, сасқанда. Сонан, менде барында, машинасында бар, ятқан бәл машины бөйер. Машины помбит, перми бомбиті дикті. Қарадық, бізден 50 километр кеткенен соң, түскен американский У-2-с. Самолет біреуін соққандарсын. О самолет соққаны соң уже анар будет летать теперь боевой охраной. Бар пальманың басында тие азып кетеді, картке соқ кетеді деп жаман бейді. Біз сетканасында тұрамыз. Бір сетканың ішінден шыққа ек ұзғы тұрамыз. Соны раза бала шеткене соң, значит, қайпа, указания. Біз анда барғанда неткеміз? Зимний, летний перевод еткеміз техниканы көтерісінде. Енді қайтақпыз, айттылар бізге, Сибирьге қайтақсыз. Перевод на зимний. Майын, негролын, майлар, техника. Сондан убежищен қасына кететірмін, сұрама бар әтірмін, сұрылақпан дискаларды, нелерді, машин. Су убежищен тұр ортасында деп бір қазықтай өрсет тұрады. Анау маңғазызай ол өтілген деп. Соң қасына етсен деп бірлады ұдап. Құйрығын үсті тұрады ұдап, яу. Бір мұнағадыр, балтара метр құйрығын үсті тұрады. Соң ұдап, ұдап деп. Я бір тастықпан, я бір таяқтықпан, анау қайып тұрғамыз осы үйтіп кірді асында. Ені қайып қорқаман түрі ол анауын үшіне кірсек, кірік тұма көтір атысады. Нұл әсімде ола кірмедік, қайттық. Уже удав деп, удав, по-моему, объединенный нациядан келген комиссия, проверка, стройка барам военный или разрушение барам. Уже соглашава дедіген қайтпа. Сұзымында генералға ана өзінің үлісінде подарит етіп, я верю советскому граждану генералу деп, үлісінде подарит етіп, сүйткен. И сонан, ақыртынан техника тәнеттік, бізді корабльге тиеді. Аляққа бардық корабль Маневур торговый. Няқаға айттық, корабль Касимов. Аняқ 17 сутқа барғамыз. Кеште сүгіндізімен 17 сутқа қачет әзіп қараш. Анау ару корабль Сибирьге айттық, Балтийский моря, ғорат Балтийский дараз ұржа сәттік. Не, 12 сутқа келдік, ара корабль, ару корабль. Келіп түскөміз ұржа, анда Сибир, перед Новый годом, боран. Біздің басымызда пилотка, біреу көтірі жанында костюм, жанында гражданский, тым-тыра қайбаған нарушым көтірі. Бізді сразу екі солдат ящиктермен ұшанка шапқа ұшанкаларына бердер. Бір суткашысын жүрі тұрған осың, апият погрузка на эшелон, и өнедік. Сонан әкеліп, біз точно қайырын шыққамыз,
снирува кај саллар Урат Белакаровича. И сон мен, мен да слуван кутулдам. Яслығының ярқыраған шағында Магарби Уракчиев юрегін сылу қызбан біріктіріп, татым ем берекетлі айылды құрған. Ян қосағыман бірге айыл балықларын сақи сақлап, 56 елдің бойында қуанышта яшағанлар. Намыслық, қайратлық, құлық сүйір балаларды өстіргінілер. Сос айылды қонақта болғанымызда біз мінді іске еуғары сый берілі тағаны ақында ару аңлады. Магарби атайда, ян досыман бірге айелдегі балаларды низамлыққа, алал болуға, қайратлыққа үйреткендер. Марви спокойный адам. Мен кішкі бала болып білемін, ат қорымбаза болып өткен. Соны постоянно сол ат қорымбазадан пенсия шықты. Сол заманларын білемін. Деп спокойно, постоянно мен былайда бірге шитай бірге өскенбіз. Сонын қасында икон болған мен, 70-ке келген өзі, сондай мен. Мен бүгінгінде айтын кереді, қоңысым, мен мақамман ясылы Марвиден ақынан айтын кереді. Оны мен балалай білемен, құлықша дем, сау яшау машинмен келген, машинмен шофер ол ват көрмішті, бұтқа машинмен де жүрген, водовоз ол да жүрген. Оның ақылында сады айтын келеді, бек ару адем, бек қолықша адем, көплерді үйреткен, яшауға ғайым, қоңысларды үйреткен, мені бала болып, біз сонаға қарап, машина айдап үйренгеніміз ғайым. Пенсия ешкім шофер болып өтті, оңында өйтпай кішкейлі қабай машина алды, мені сөйлеуге терватқа шықым, яшауына шықым, машинмен үйреден айтып келеді. Көплерден әсе ару айдап біледі, даже сөйлеуге шықмытпайды яшауын. Оның арасында машина қойса, атқа мініп, атпан арбамен жүріп, бал қарап, бек құлықша деп, қой қарап, сондай жасаған білемін, бек ару, ару семья. Міне ұлдарын өстірген, бір ұлы Москвада, кішкей ұлы міне өзіммен бірге Ленинградта дайланған. Міне сөйле Украинада бар құлық өтті, міне сөйле өзіммен бірге қызады, қабылды яшайды, зады айтек ол. Ару семья, бек айттырылған семья. Қаралсы да ару түзеткен. Сондай еркектер көп болсын бізім ауылда, айттырылған семьялар көп болсын. Магарби Урачиев бұл өндірді Аллаға шүкір 74 ясында. Яслайынан алып түрлі тармақларда білек тұрып қанығысылы ісілеген ауылдасымыз бұл өндірді де қайратлығын ойымай, үй қазайысвасын сақламаға шалысады. Ауыздан шыққан сөзін ісімен беркітіп білет аған сосындай шынты ерлер тұрып, халқымыз дайымда өмірлі деп санаймыз. Менің ақам орысша айтқандай бек компанийский адам, бек көп хабарларды біледі, ятлаулар біледі, ойнаған дейді, ерлаған дейді. Біз ақаман мен ауыл арасында көп қиындықтарға да бірге барамыз, игіліктерге де барамыз. Барған жерімізде қоңысларымыз да болсын, қардашларымыз, ауылдасларымыз сыйын береділер, төрге отыртадылар. Сен білесің Асан, ноғайда бар та сөз, сыйды сығып алып болмайды деп. Сон үшін ақам сондай уважаемый адам, сон үшін оны уважат етілер ауыл арасында да, сау осындар көтересті.